أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал ва яцал, хириял бусурбаби, баракатаб исламалъул жамагӀат, Аллагьас къабулалъун абеги нилъер аб мажлис, жакъани данделъараб гӀадин, метер Аллагьас алжаналдаги нилъ киналго данде гьареги. ТӀаде бачӀунеб бугеб Рамазан моцӀги баракаталдалъун бачӀине хъван батаги, гьеб берцинго рохалида дандчӀван, букӀине кколеб куцалъулъ адаб цӀунун, гьеб нухда тӀобитӀун, нилъее баракатги тун, унеблъунги Аллагьас гьеб гьабеги. Нилъер умумал хирияб гьеб Рамазан моцӀ тӀаде бачӀилелде хӀадурлъулаанин абун хъвалеб буго тӀахьада. Налъи бугеца налъаби рецӀун, чияр-ругон питна-кьалалда, цинги рекӀел-бакъваялда барщун ругел ругонани тӀаса лъугьине тӀалаб гьабун, гьебмехалъ цинги закат-сахӀ тӀобитӀичӀого ругел чагӀи ругонани гьеб закагӀат тӀобитӀун, гьединго цинги чияда тӀад налъи бугонани гьеб налъи тӀобитӀун, Рамазан моцӀ тӀаде бачӀараб мехалъ батӀияб жоялде руссинчӀого, батӀияб жоялде машгъуллъичӀого букӀине, гӀибадаталда, Къуръан цӀалиялда рукӀине регӀел букӀинелъун гьедин хӀадурлъулаанила нилъер чӀахӀиял салафу-салихӀунал, нилъер баракатал умумал. Гьединан гьеб Рамазан моцӀалъе дандчӀвазе хӀадурлъулезасан Аллагьас нилъ гьареги. Щайин абунани аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «من فرح بدخول رمضان حرم الله جسده على النيران». Щив чи вугонаниги, Рамазан моцӀ тӀаде бачӀиялдалъун рохел жинца загьир гьабун, гьев чиясул черх, къаркъала Аллагьас жужахӀалъул цӀаялъе хӀарам гьабулилан. Аллагьас жужахӀалъул цӀаялъе чурхдул хӀарамаздасан нилъги, нилъер умумалги, наслабиги Аллагьас гьареги. Жакъа къоялъ гьеб Рамазан моцӀ дандчӀвали берцинаб гӀамал-тӀабигӀатгун, бацӀцӀадаб ракӀгун цинги рекъараб букӀина. Гьелъцинги нилъер умумуца, цахӀдур гьанже ругел чӀахӀиял чагӀаца цӀикӀкӀараб кӀвар кьола нилъерго гӀамал-тӀабигӀат рукӀа-рахъин, хьвада-чӀвади берцинго букӀине. Ахлакъал, гӀамал-тӀабигӀат цинги берцинго букӀине. Чияда тӀаса лъугьун бугонаниги, чияр жиндиде аскӀоб гьабулеб зарал-зиян баччун бугонаниги, тӀаса лъугьун бугонаниги, диналъул вац жиндедаса тӀаса вищун вугонаниги, гьагъадинал пишаби нилъеца хӀалтӀизари гӀемер гьабизе кколин. Жакъа нилъелъ дагьаб гурони гьечӀеб, нилъ кутакалда жинде хӀажатаб жо буго гьаб тӀабигӀат. Ай тӀаса лъугьин. Гьелъцинги къваригӀуна нилъее унго-унгояб тавбу, Аллагьас тавбуги къабул гьабунани, гьел гӀамалал нилъелъги ругонани, иншааллагь, нилъеца гьабураб гӀамал къабуллъиялда хьул буго. Хирияб Къуръаналда ТӀадегӀанав Аллагьас абулев вуго: «بسم الله الرحمن الرحيم. خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين». صدق الله العظيم. Гьаб аяталда жаниб абулеб буго, дуда аскӀов лъица кинабгӀаги зарал-зиян гьабунаниги, гьезда данде рекъараб, гьезда релълъараб дуца вореха зарал-зиян гьабуге, гьезда тӀасалъугь гьабун, дурго хӀалимлъи, дурго тӀасалъугьин, дурго сабру, дурго цинги бугеб сахаватлъи бихьизабе гьезда. «وأمر بالعرف», гьанже аварагасдехун хитӀабги гьабун абулеб буго, гъол мушрикиназе вореха дуца зарал гьабуге, цояца абулеб буго, доб ай жигьадалдалъун амру гьабилелде цебе букӀараб аят бугин. Ай, шаргӀалдаса бахъараб жо цинги гьабуге, гьезда аскӀоб цинги манзил къокъаб жо гьабугейин абун. «وأعرض عن الجاهلين», гьанже гъол лъавукъал, дуда аскӀоб цинги рекъечӀеб жо гьабулеб, дур ракӀ къварид гьабулеб, мун пашман гьабулеб жо лъица гьабун бугонаниги, гьелде релълъараб жо гьабичӀого, цинги гьезда релълъун мун вукӀунгейин абун. Гьаб аяталъул хӀакъалъулъ абулев вуго ЖагӀфару Садикъица, разияллагьу гӀангьу, гьаб аятгӀан Къуръаналда жани гӀамал-тӀабигӀат, ахлакъал жинда жани ракӀарараб гьединаб камилаб аят цоги гьечӀила Къуръаналдайин абун. Гьелъцинги гьединаб жоялда ахӀулев вуго ТӀадегӀанав Аллагьас нилъ. Гьанже цогиги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда абулеб буго, нилъеца сабру гьабунани, нилъеца нилъерго рахъалъан хӀалимлъи бихьизе гьабунани, гъозда релълъаралда рекъон цинги гъол гӀадаллъунин абун нилъ гӀадаллъичӀого гьагъадин хьваданани, гьагъаб жоялъ нилъ тӀадегӀанаб даражалда рахинарула. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ГӀали ибн Аби ТӀалибидасан, разияллагьу гӀангьу, бачӀараб хӀадисалда абулеб буго, Аварагас абунила: «إن العبد ليدرك بالحلم درجة الصائم القائم». أخرجه أبو حيان بإسناده. ХӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьасул лагъас жиндирго хӀалимлъи бихьизабиялдалъун, ТӀадегӀанав Аллагьасда гьев чи къаде кӀалалги ккун, къасде сардалги рорчӀун, гӀибадаталда вугездасан хъвалин абун. Гьанже метер къиямасеб къо нилъеда лъала, МухӀаммадца бицана, кутакалдаса захӀматаб. Гьеб мехалъ цинги щивасе жинде хвасарлъи кисадай букӀунин абун, цинги гӀишкъу бугеб къо буго гьеб къо. Гьагъаб къоялъ нилъего Аллагьасда аскӀо дагьабниги даража батизе букӀине, цинги нилъеда аскӀо мадугьалзаби сабаблъун букӀуна, хъулухъ сабаблъун букӀуна, цо дагӀбатал, цинги яшав-магӀиша сабаблъун букӀуна, ригьин-цӀай сабаблъун букӀуна, гьагъа жалада жани, нилъеца нилъерго иманги цебе ккезабун, шайтӀанги къине гьабун, цинги хӀалимлъиги, сабруги, жиндирго цинги зарал чиядасан цинги гьеб зарал-зиян баччиги нилъеца бихьизабунани, иншааллагь, хьул буго, гьагъаблъунги нилъер берцинаб хьвада-чӀвадиялъ, гьеб ахлакъул хӀамидаталъ, цинги нилъ Аллагьасда аскӀо цо хвасарлъиялде хьул букӀинин абун. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цойгиги хӀадисалда абулеб буго: «Лъица щиб лъие зулму гьабунаниги, гьагъаб зулму жинца бачун гъолда рекъон, цинги гъолъи данде зулму гьабичӀого чӀарав чиясе буго жолъул хӀакъалъулъ». Метер къиямасеб къоги чӀун, гӀемераллъун ругел щивасул жинде-жинде рекъараблъун бугеб къагӀидалда гӀазаб кьолеб вихьармал, цоясул хӀатӀихъинкӀада щвезегӀан вукӀунила гӀетӀалъ вахчун, цояв цинги цӀинуялде щвезегӀан, цояв цинги каранде щвезегӀан, цояв тӀубан вахчун, гьеб мехалъ цинги гӀадамазда кколила гъолъул бугеб хӀинкъиялъги, гьениб бугеб цинги багӀариялъги хӀехьезе кӀунгутӀиялъ, цо алжаналде унел, алжаналде жужахӀалде ритӀунниги, цо гьаниса нахъе ритӀулел анижалищан абун. Гьагъав заманалъ кисада хвасарлъейин абун, щивав чи жинде-жинде вуссунги чӀун вугеб мехалъ, гьеб мехалъ цинги Аллагьасул рахъалъан бачӀулила цо амру: «Ва дир лагъзал, Аллагьасде тӀаде хӀакъ ккарал чагӀи, нуж алжаналъуре аян абун хӀисаб-суал гьечӀого». Гьанже щалгодай Аллагьасде тӀаде хӀакъ ккарал чагӀийин абун гьикъулила цоцаде, гьеб мехалъ кӀиабизеги жаваб бачӀунила, гьел чагӀи ругилаха, жакъа дуниялалда чӀаго рукӀаго, яшав-магӀишат бугонаниги, гӀарац бикъун батананиги, сундулъниги цо зулму-зиян жинда гьабун букӀун батананиги, гьеб кинабго иш Аллагьасде тӀамун тарал чагӀийин абун. Гьеб мехалъ цо чанги азарго чи хӀисаб-суалги гьечӀого витӀулила алжаналде. Гьеб мехалъ щивасда ракӀалда кколила, БетӀергьан Аллагьин, гьагъав жиго чӀаго дуниялда вукӀаго жинде тӀаде балагь-къварилъиги бачӀун, гьагъалде сабур гьабуралдасаниги вукӀарав анищан живан абун. Жакъа хӀисаб-суалги гьечӀого, бищун къваригӀараб замана жинде батизейин абун. Аллагьас нилъинги гьединаздасан гьареги. Гьанже цо бицараблъун бугеб хабар щулалъун букӀине, нилъерго цинги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀумруялдасан цо кӀиго къиса бицун телин нужеда, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьадинаб тӀаде къварилъи балагь бачӀараб мехалъ, щиб жо гьабурабали нужедаго бихьизе. Гьесул умматлъун нилъги ругеб мехалъ, нилъее рахӀматлъун витӀарав авараг эвги вугеб заманалда жани, жакъа суннат ккунани, метер цинги Аллагьасде нилъ, аварагасде нилъ рокьулеллъун рукӀуна. Гьанже аварагас абулеб буго: «من أحبني كان معي في الجنة». Жив вокьанани дила жакъа дуниялалда, жинда цадахъ алжаналъув вукӀунилев чин абун. Лъиеха авараг вокьиларев, кинацаго абула авараг вокьулин абун. Амма гьабулищ нилъеца авараг вокьизегӀанасеб, нилъеца гьабизегӀанасеб цинги нилъерго рахъалъан жо? Гьабуларо. Гьабулелги камилищха, гьабулезул баракат камун хутӀугеги нилъ. Гьанже гьаб дуниял гӀалам, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасе гӀоло бижана. АвараггӀан Аллагьасе хирияв цоги чи вукӀинчӀо. Цинги бищун аварагазул хирияблъунги вукӀана. ТӀоцебе зараялда вижун, ахиралда цинги авараглъун витӀаравги вукӀана. Кинисахун бугонаниги, нилъер мисаллъун букӀине, аварагас гӀемераб жо хӀехьана. Гьал 40 сон кьуралдаса хадув, 40 сон кьуралдаса хадув, тӀахьазда хъвалеб буго, 19 нухалъ аварагасде тӀаде, гӀалайгьиссалату вассалам, чӀвазейин абун цинги гьужум гьабун буго дол къурайшаца. Капурзаби, жугьутӀалги рекъон ругонанигиха, гьев чӀвазелъунин абун магӀнаялда. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, Маккаялдасан жиндирго Абу ТӀалибилго колотӀеги витӀун, базаралда гӀадамалги риччаларого, кваназе квенги щвечӀого, ва хьагини жани гьалараб лъец жани тӀамахги рехун, гьелъул кьерги гьабун, гьелъул хӀару холаанила. Гьанже цинги эбелалъун бугеб жиндирго бищун бокьулеб ватӀан тезе ккана Макка исламалъе гӀоло Мадиналде гочун. Мадиналде щвараб мехалъ китӀичӀо гъов. Цинги Мадиналде дол араб мехалъ, Маккалда ругозул рукъзаби талавул гьабуна, гъоба бугеб боцӀи цинги бахъана, асхӀабзабазда тӀад гӀемераб гьужум гьабуна, цо чанги бакӀалде цинги гьижра гьабизе ккана. Гьанже гьаб кинабго жо данде бакӀарун, цо къуват бугев чиясухъе эб жо букӀараанани, кида-къадги рецӀел босичӀого телароан. Ва амма аварагас нилъ гьелда ахӀичӀо. Гьелдаго релълъараб жо ккана ТӀаифалде. ТӀаифалде араб заманалъ, гьанже дуаса цинги гъоз къабулги гьавичӀого, тӀаде жоялъе цинги къабул гьавунгутӀи гуребги, тӀаде цинги гамчӀил гъегъ бана аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьадаб мугъзадасан бахъараб, бетӀродасан бахъараб, мугъзадасан бахъун добе хӀатӀаде щвезегӀан аварагасул би баккичӀеб бакӀ букӀинчӀин абун хъвалеб буго сияралъул тӀахьазда. Гьеб мехалъги авараг тӀаса лъугьана. ВачӀун малаикас абулеб буго, дур амру бугонани, жиндеца гьеб кӀиябго мегӀер цоцалъ кьабун щущазалин абун. Гъолда релълъараб жо Бадруялде ккана. Хадуцинги кинабниги жо бакӀарун Маккаялде щвараб мехалъ, гьанже цинги 10000 аскаргун авараг, гӀалайгьиссалам, Мадиналде, Маккалде жаниги лъугьун, КагӀбаялде сверун ругел хъанчалги гъурун ран нахъараб мехалъ, кинабго аварагасде мутӀигӀлъана. Гьезда гьоркьор рукӀана кидаго аварагасда жахӀдаялда рукӀарал гӀадамал, аварагасул инсул вацинги, имгӀал, дов чӀварав цинги ХӀамзат чӀварав хӀабашияв, авараг какун цинги хьвадулел рукӀарал гӀадамал, чанги асул асхӀабзаб чӀварал чагӀи, гьанже жакъа щибдай аварагас нилъее гьабилин абун ургъалида рукӀана чагӀи. Гьаб буго нилъее мисал, гьев аварагасул умматлъун нилъ ругел заманалъ нилъецаги гьелдаса мисал босизе букӀине. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьикъулев гъозда: «Ва гьаб Маккаялъул агьлу, щибдайила нужеда ракӀалда кколеб, жакъа щибила жинца нужее гьабилебин?» абун. ГӀадамал хӀинкъун рукӀана. Амма цо гӀакълу бугев чияс тӀадеги вахъун абун буго: «Мунила лъикӀав чи вугила, лъикӀав инсул вас вугила, дуца лъикӀаб гурун жудо жо гьабуларила». Гьеб мехалъ аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, битӀараб бугилаха, жакъа дун нужеда тӀаса лъугьарав вугин абун. Гьеле гьеб хӀалимлъи, гьеб тӀаса лъугьин, гьеб сабру, гьеб чияр зулму баччи къваригӀун буго жакъа щивасе нилъее. Доб аварагасда бихьараб къо нилъее цебеги чӀун, гьагъав аварагасул умматлъун нилъго рукӀиналъ. ТӀаде бачӀунеб хирияб Рамазан моцӀги бугелъул, микьабго алжаналъул кавабиги рагьараб, жужахӀалъул нуцӀбиги къараб, лъикӀабщинаб гӀамал азарде бахинабунги хъвалеб, шайтӀабицинги махур рахсацаги рухьулеб, гьагъадинаб рахӀматалъул моцӀалда жанине лъугьине бацӀцӀадаб ракӀалгун, жидерго диналъул вацасда тӀасаги лъугьун, Аллагьасде хунсун тавбуги гьабун, Аллагьас тавбуги къабул нилъ жани лъугьанани, иншааллагь, нилъеда баракатги лъела. Гьаб рахӀматалъул балеб цӀадги нилъедаса киданиги къотӀиларо. Гьеб мехалъ цинги диналъул вацасда гьоркьор рокьи, махӀаббат, гьуинлъиги цӀикӀкӀина, гьеб заманалъ цинги сундаго баракат лъола. Аллагьасул разилъиги щола, аварагасул шафагӀатги щола нилъее, чӀахӀиял чагӀазул баракатги нилъедаса камун хутӀуларо. Нилъедаса хун арал нилъер умумалги рази рукӀине руго нилъедаса. Аллагьас гьедин рукӀине киназего квербакъи кьеги, гьаб жакъа бицараб тӀоцебе дийгоги хадур нужееги гӀамал гьабизе квербакъи кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.